Tatou tapuai i le Atua. Le Alii e, e leai lava so le vao Atua e tusa ma oe. E leai foi se galuega e tusa ma au galuega. O nuu uma na e faia latou te omai, ma latou ifo atu i ou luma le Alii e, ma latou faaneenee atu i lou suafa. Auā e sili oe, o le Atua oe, na o oe lava. O le tatalo mo le Agaga Paia, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua Tolutasi Paia e lo matou Tama e faavavau, le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia, ua alafai mai Samoa i lenei taeao ma le loto faafetai, ua matou omai i ou luma e ala i le tapuaiga a fai nei. Se i o matou sulaina pea lou alofa ma lou agalelei ua tele naua lea mo i matou. Ae paga lea le Atua e, matou te lagona pea le mativa faaleagaga ma le lē atoatoa i ou luma. O lea matou te valaau atu ai se i e afio mai e ala i lou Agaga Paia, e tau toaluaina la matou faatauvaa, ina ia faia lenei tapuaiga i le moni ma le faamaoni e tatau ai, ma ia iu atu ai mea uma i le faasilisiliina o lou lava viiga. Ua matou tatalo e ala iā Iesu lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia, tusi filifilia mai le Feagaiga Tuai, lau Salamo e 119, o le a ou faitauina le fuaiupu e 105 seia faagata mai i le fuaiupu e 112. Salamo e 119, o le a ou faitauina le fuaiupu e 105 seia faagata mai i le fuaiupu e 112. Faafofoga maia o Afioga Paia o le tatou Atua. O lau Afioga o le sulu lea i ou vae ma le malamalama i lou ala. Ua matuā puapuagaina au, le Alii e, ia e faaolaola mai ia te au e tusa ma lau Afioga. O i lou lima lou nei ola e le aunoa, ae le galo ia te au lau Tulafono. O e amio leaga ua latou faia le mailei mo au, ae le sesē au i au feau. Ua fai moʻu tofi o au Tulafono e faavavau, auā o mea ia e faafiafia ai loʻu loto. Ua uai atu loʻu loto e fai au Tulafono e faavavau, faavavau lava. Ia faamanuia mai le Atua e ala i lo tatou faitau ma faalogologo i ana Afioga Paia, ma ia tumau atu pea ia te Ia Lona lava viiga, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le lauga i le Suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Ua maua le matua o le lauga mai le tusi sa faitauina mai le Feagaiga Tuai, lau Salamo e 119, ae ua ou faaaoga le fuaiupu e 105 e fai ma matua faafofoga ou te toe faitauina. O lau Afioga o le sulu lea i ou vae ma le malamalama i lou ala. O le manatu autu o le lauga i lenei taeao, saili i le Atua e ala i Lana upu. Saili i le Atua e ala i Lana upu. O mea e mafaufau ai le tagata, o mea e atu i ai lona loto, e toe atagia uma mai lava i ona uiga, o ana upu ma ana mea e fai. Fai mai le tusi o Faataoto, auā e pei ona manatu o ia, ua faapea lava o ia. Faapena se vaaiga i le tatou tusi faitau i lenei taeao. O le salamo na fatuina e le tagata ua ave atoa lona loto ma lona manatu i le upu a le Atua. O lea la ua amata ona inu i fua o lona saili faamaoni, i lona sogasogā fia malamalama, lea ua vavala mai ata o le Atua sa lilo, a o lea ua faaali mai. Ua ia iloa atu le paia o le Atua, o lona amiotonu, o le Atua fai faamasinoga tonu, a o le Atua foi e alofa fua, e filemu, e faamaoni, e faamagalo. A o le mea ua ofo ai, ua amata foi ona sui lana tautala, o ona manatu, o lona amio ma le va fesootai ma tagata, ua amata ona foliga i le Atua lea sa ia tuliloaina. O le ala lea o le faaosofia o lagona o le olioli. Ua sasaa ifo ona lagona e ala i se pese peiseai o se vii, o le vii o le Afioga Paia, e sula ma faasani ai le alofa o le Atua ina ua faaali ia te ia e ala i le upu. A o se taulaga faafetai foi, leaga ua molimautino le fai Salamo, o le upu lea, le Tulafono lea, e manuia ai le tagata, e ola ai le tagata. Ma e fa ni pine o lo o aumai e le fai Salamo i le tusi sa tatou faitauina. Muamua, o le upu o le Atua e mautinoa ai e sao le mea tatou te agai i ai. Taimi a o faatafea Isaraelu i Papelonia, sa pei latou ni tagata ua faato atu i le pogisa. Ua leai se tapasā o le ola faaleagaga, leaga ua leai uma mea ia sa faavae ai le mafutaga ma le Atua. Ua leai se malumalu, ua leai ni fatafaitaulaga, ua leai ni sa Levi, ua leai ni tupu, aemaise ai ua leai se eleele. O le pine o le feagaiga ma le Atua lea ua aveesea. Seiavagana ai, tusitaai ia na latou o ma latou i Papelonia, tusitaai ia sa faamauina ai le Tulafono a Mose, o tusi o le poto, o tusi o le au perofeta, tusi la ia sa faaolaola ai le nuu a o puapuagaina, sa faamalamalama ai le pouliuli o le nofoesea, auā sa taui ai i totonu le finagalo o le Atua. O lau Afioga o le sulu lea i ou vae ma le malamalama i lou ala. Lua, o le upu o le Atua tatou te iloa ai fai filifiliga tatau. E le faigofie, leaga e tele faaosoosoga o le olaga, e le iloa foi le mea e tupu taeao. Nisi aso ua malu le savili, nisi aso ua lamatia e galu fatioo. E tulili'a lava le tagata i le va o le ola ma le oti i aso uma. Lea la e atugalu ai le fai Salamo, fai mai, e pei lava o lea ou te fealuai ma uu lou ola i lou lima, ou te le iloa lava le taimi e lelea ai. Ae a faavae a tatou filifiliga i le upu o le Atua, o le Atua na te puipui i o tatou ala uma, na te faatonutonu i a tatou filifiliga nei ma a taeao. Tolu, o le upu o le Atua e te le fefe ai e faafesagai ma ou fili. O e amioleaga ua latou faia le mailei, ae ou te le alu ese ai lava ma lau Tulafono. E tau faaleaga, ou te le tauimasui. E faaosooso, ou te le seetia. E faasagatau mai foi, ou te filemu. Leaga ou te manumanu i lau Tulafono, ou te savali ai pea i luma o e ita mai. Ma le lona fa, o le upu o le Atua, o le tofi e le mavae. O le lesona taua lea na maua e Isaraelu ina ua foi mai le tafeaga. E leai se mea o lenei lalolagi e tumau. O eleele, o nuu i o latou tu ma aga, o aiga i o latou faasinomaga gafa ma measina, o faigamalo, pulega ma saofaiga, e faigofie lava ona aveese uma e le Atua. A o la Iesu na fetalai, e mavae atu le lagi ma le lalolagi, a o lau upu e le tea ese. O le savali i le upu o le Atua, ua ia maua se tofi e tumau, leaga o le tofi e faasino i le Malo o le Atua, o le Malo e faavavau, o i ai le pule amiotonu, le pule alofa o Iesu Keriso. Samoa e, i lau faafofogaaga, o le feau lea o le talalelei mo tatou i lenei taeao. O lo o tatou i ai i se lalolagi ua faasolo ina faamavae mai le Tusi Paia. Ua le o toe saili i ai, e le o toe faalagolago i ai, e le o toe talitonu i ai. Fai mai o le soifuaga ua alualu i luma, Peiseai ua manatu le lalolagi ua ia laasia se tulaga e le toe au i ai le Tusi Paia. A o le faalavelave, o lea lava e manumalo pea le amioletonu i le tele o atunuu, saisaitia pea loto i le tuuinanau, taia pea le vaai i sauaga ma fetauaiga, taia pea le faalogo i upu pepelo ma le taufaasese. Faapuupuu, e le o mafai e le atamai ma le malosi faitoatasi o le tagata ona taofia le atili pogisa ma le atili femoumouai pea o lo tatou lalolagi. Peitai e le o tuuna lava le valaau mai o le Atua e mai anamua ona aso, o Lana Afioga Paia, o le upu moni lea, o le upu o le ola lea. Ae le mafai ona tatou iloa, e le mafai ona tatou talitonu seivagana ua tatou saili i ai ma le faatuatua ma le loto maualalo. O le a le uiga o le saili? Faapei o le filiga o le tama taalo e tamoe i le vaveao, sosoo le koleniga a le au, sosoo le gym, toe tamoe i le afiafi, e moe lava i le po o la e manatu i ana tapenaga. Tatou saili faapena i le Atua ma Lona finagalo. O le tagata e tauivi ma le upu i aso uma, e faitau ma toe faitau ma le loto e fia malamalama, e ave i ai lona manatu atoa, e tauia e le Atua lona faamaoni. O le taunuuga, o le a pupula le upu pei o se lamepa, o le a faaali i ai le Atua ma tupu ai lona malamalama, ona mauaa lea o le upu i lona loto, e faalanumaaveave atoa ai lana tautala, o ona manatu, amio ma le va fesootai, ua foliga i le Atua. Faapei? E le sese ana filifiliga e fai. E lamatie i le fili ae filemu. E siomia i le pogisa ae malamalama ona ala. E vevesi ma fenumiai i le lalolagi le fetu faamaomalaga ma le maa faalaveaaao, ae agai pea i luma ma lona mautinoa e sao le mea la e agai i ai. Pe manuia pe afatia i lenei olaga, e le popole lava i se mea, leaga ua fai ma ona tofi le upu a le Atua, lea e faasino i le manuia ma le filemu e faavavau. A o le va o tagata o lenei lalolagi pogisa o lo o mu itiiti o latou lamepa, toatele ua tuulafoai o latou lamepa, a o le tiute o tatou le au kerisiano, faapei ona faasino mai e Keriso i le ala i Emau, o le faapipii atu i ai ma faasoa i ai le malamalama o lenei upu ina ia maua ai foliga o le Atua. Foliga lava ia o le tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. O le upu sa liutino tagata, o ia o le malamalama sili, o le upu moni, o le ala tatou te taunuu ai i le malologa lelei, lea na ia saunia e ala i lona maliu ma lona toetu, o lo tatou taunuuga manuia lea, pe afai tatou te saili faanaunau i ai. Tumau pea le viiga i le Atua, nei e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Tatou pepese i le Atua i le pese 217. 217 le pese tatou te pepese ai i le Atua. Amen. O a tatou talosaga, o le tatalo faafetai, faatoesega, ma tuuina atu o tatou manao i le Atua, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua Silisili Ese lo matou Tama e faavavau, o le Atua na faia le lagi ma le lalolagi, le Atua o le alofa ma le alofa mutimutivale uma lava lau afio. Ua toe alafai mai lou atunuu i lenei taeao, e faafeiloai le aso fou ma le ola fou ua e aumai, ae a le malosi tului e faaauau ai a matou tiute ma feau. Matou talitonu i le faatuatua o lo o manuia lo matou atunuu atoa, i ona taitai ma ona tagatanuu. Faafetai i le soifua laulelei. Faafetai i taleni, tomai ma agavaa ua e faaaogaina ai lo matou ola. O le pule faasoa, le tamaoaiga sasaa mai o lau afio i lea aso ma lea aso, matou talisapaia ma le loto faafetai. Faafetai mo lenei atunuu o Samoa o lo matou faasinomaga, o ona laueleele ma lona gataifale, o ona saofaiga e galulue faatasi mo le malupuipuia ma le filemu o ou tagata. Faafetai o lo o malutia i matou mai faalavelave faalenatura, o le faailoga lava lea o lau puipuiga iā Samoa. Faafetai foi i au meaalofa faaleagaga. O lau Afioga Paia o le malamalama lea i o matou ala, ua e faaali mai ai lou finagalo matou te saili ma savavali ai aua lo matou manuia. Faafetai i lou Agaga Paia, o lo matou fesoasoani sili e tau toalua i la matou savaliga faaleagaga i aso uma e le aunoa. Ae silisili la matou faafetai ona o le faaolataga na e saunia e ala i le toto taua o Iesu Keriso lou Atalii pele e toatasi, o le sa togiolaina i matou. O lona maliu ma lona toe tu manumalo ua magalo ai a matou agasala ma matou saofaga ai i le ola e faavavau, aemaise le mafutaga ma lau afio, pe afai matou te talia lou alofa tunoa e ala i le faatuatua. Tumau pea le viiga i lau afio nei e oo i le faavavau. Le Atua amiotonu e, matou te tatalo faatoese i lau afio, auā ua le tusa lo matou tali atu i le alofa atoatoa e pei ona e alofaina ai i matou. Faamagalo i agasala a lo matou nei atunuu, i lo matou toilalo, i lo matou lē anaana, i lo matou lē faamaoni, aemaise o lo matou faagalo i lau afio ina ua matou faamoemoe i se poto ma se malosi ua matou maua. Matou tatalo ina ia e faamamā i matou i le toto taua o Iesu Keriso, lo matou Alii Faaola. Aoao mai pea e ala i lou Agaga, ina ia matou iloa ona salamo ma le faamaoni, ae fulitua i le leaga. Le Atua faafofoga tatalo e, o lo matou tatalo ina ia tupu vave lou Malo, ia taunuu lou finagalo e pei ona folasia mai le vavau, ina ia faavae lou pule alofa, lou pule amiotonu e ala ia Keriso, ina ia viia ma faapaiaina ai lou Suafa i le lagi ma le lalolagi atoa. Matou tatalo mo au faamanuiaga i lo matou atunuu nei, alofagia ona taitai o lo o saili manuia mo Samoa, le Malo ma atinae o taumafai i ai, o Ekalesia o gafa ma lau galuega talai ae a le faanonomanu, pulega i nuu ma afioaga, pisinisi ma ofisa tumaoti i o latou faiva. Le Alii e, e leai se mea matou te mafaia, tautai lau afio e manuia ai o matou faiva. Alofagia ou tagatanuu, foai le malosi i le tino, le mafaufau ma le agaga. Faamanuia i o matou tamā ma tinā matutua, faamanuia i aiga, faapea tama fanau o aumau i atunuu mamao aua le sailiga manuia. Matou tatalo mo le fanau, faatonutonu e lau afio lo latou tuputupu ae, faaauau pea lo latou molimau ola, ina ia maualuga ai le viiga o lau afio. Matou tatalo ina ia faamaise ma faamafanafana lau afio i e faanoanoa ona o le mafutaga motusia ma e peleina e tusa ma lau valaau paia. Faamalolo i e ua maua i gasegase o le tino, ia i ai lou alofa ma lou agalelei. leoleo i o matou laufanua, ia mamao ni faalavelave faalenatura e ono lepeti ma faaleaga. Faamanuia i le Pasefika aemaise i le feagai ai ma faigata o suiga o le tau. Le lalolagi puapuagatia i le pule sauā ma le amio le tonu, taua ma faalavelave faalenatura, ae a faamai pepesi ua fano ai le ola, na o lau afio lo matou faamoemoe. Alofagia le au kerisiano o galulue i so o se itu o le kelope, ia maua ni agaga se tele manu o ao, auā lou malo e faavavau. Faamanuia i le aufaigaluega o le EFKS TV ma le faiva o le faasoaina atu o lau talalelei i so o se itu o Samoa ma le lalolagi nei. A o fuafuaga foi o lenei aso i feau ma galuega, na o lau afio e tau manuia ai mea uma, a ia iu lenei aso i le faasilisiliina o lou viiga. O a matou tatalo ia, faatasi ma le tatalo le leoa i loto o tagata taitoatasi, ia faia pea i ai lou lava finagalo, ae le o matou loto. Matou tatalo e ala atu ia Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, a o le manuia ma le filemu o lau afio le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, i le ma le mafutaga faifaipea ma lau afio Agaga Paia e, ia i luga lea ia i matou, ia i luga o Samoa ma lau foafoaga atoa, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.